Karansa Kenya basade karansa Kenya. Kenya ikaransa ro bucha mono. Oi karansa to teri mwabande tuli kugura chae. Musacho ndo kugura chae wo siba na igwa siba mbeo. Gago tereka na igwa tereka mbeo. Ona wamoro igo. Bakungwa abona anora kuli mero monwa. Akoroka mugondo le mero monwa. Akokwana liburu ka mugondo. Lakini kwa bande omo kom akuli mabune guto. Oi kwete ngabuyaki kasa ile mugondo ene guto. Ama ene guto. Lakini kwaye agocho kwa neli burugaika keri nako babuo ni chanda ta bantu bakoleme jendi chakera ndimi kaitogo chaba sacha abale gotenena batebe keno muyo minto batebe ngo muriani mbaro ase serikali mi kanisa lelo yale go kwane kene igera folanji asengenjo onyano wesoka abasike baito bagotara getirianda onyano koragera abantu bakoragera buna bali onyano komenya abantu bamenya inengenjo geto gutaka kuso wa maini anti wa maini bakona ko maini ni gabu maini nginagenderete mining very good. Get to the point. Take a step forward. Tanga wana bakwani mais fono nonya ekara ngiriti ga kingi mwambe raiga kwani mbia muri mwezi aba muri maya gambia muri nabo bakiranya saye kyagerere moya tara kwa buna David ararire David asegen kanse itonta tamake nikinda chenkwane chinga kicha basani bana bantu bo manene unatia gote bakoruli tangani kilinga anse ito Pastor Ndale aiganso bonka aseito mesa bakomoina bali mwarure arake seito is around oyo nkoenero no mutata moke gonagania tuligererie torore gente kamonta kete kwana nengana egotoka ase kitabu kya Mwanzo Genesis 41 verse 38 anaona kitako soma ili tuone kile ambacho mbingu inachozungumza. Bona mkwani limo kama matebi ngabona ganyoiwe nchile. Mkwani matebi ganyoiwe nchile. Buyamono. Abasani bana iwa. Ase kitabu kya Mwanzo yo kanyolire 41 verse 38. Can someone read it there? Bona makomo kabona soma na madam na ndengwa nsometie soma bana na nsometie soma Farao akabolia barabi karadiga onya kora mahana ndo kora matanga rande na nje no mwana oya kana kwala gotera bono ikara nsota gerera ngotebi kara nsaba no kire degera ronyu go kara nsota gerera bale ngabanyu wete mugyo kabako igoteba amina kwana amina kwana amen kwana amina umuntu le mesima iwe amen mwachira ngake igwa ndake to igwa mangana ya buya ndake to igubuya ontegero igubuya madam togende Orolia akabolia basomba baye akabolia umusacho oyiga ikaransete na inde gatake oi Farao ni ngorenge omoruoti igakurangiria abantu bonse obaboli igakurangiria abantu bonse abwege ntokete ya kolekanire ekero omoruoti agocha gotenna gokwana ekero omogambia agocha gokwana lingana. There must be something. Na inde kara what dole kara wadre science. There must be something good or bad. Abana ba monene ikubuna Farao arangiria abantu baye bonse ikubuna atakete kobolia igakurangiria oboli eke misesi bana igwa manganaya misesi na ole igwa ine kaitora nyore omontonga bunoyo ole no moika ongo onyasai igo Fara iga abunga ifara kobolia Misiri yale ale nyomba yekerwot Fara ikaransete aeta nanire n'abantu abanene barenga abanyabesa n'abantu barengeo bense yaye bono Fara kobolinga kaitora nyoro mosacha kaitora nyoro monto oichire no moika omonto okorolekana ole ne chinguru choko kole merimo yo manene haleluya na watu basoma bono
Farao agatebia Yusufu. Igo Yusufu ngayare ngakieyo. Tenda igwana abantu bali maeda. Wakati huo Yusufu alikuwa wapi? Alikuwa Misri, nyumba ya nani? Ya mfalme. Na wakati huo alikuwa chini ya nani? Ya Potifa. Na wakati huo jamaa huyo alikuwa amesumbuliwa igwa tiganda abatebia. Madam kala ikaranza bone gentekengerese. Bale kabago telanga basta tema. Hallelujah. Gentekengo tebande go sentike. Igwa aiga konye Farao abana bamonene aiga konye Farao engakia moikeire akorota chindoto chiri aorokeretiwe ebigale binuru bikobe sabe binuru na saba birengaki ebirehu amangana ya kamokongea erindo montoyo mo oyo renga sechera ekera abantu barangeriwa abarogi bonsi na baringoria bagasinywa korwa a meaning ya ndoteria igwa no marogi oreke mumanyiga kende nkeri yako gwesa ekiagera igoro nebwete abantu barenganga nkibateba igumba manye omusacho yo ekera borigwa ekera abantu bonsi barangeriwe bagatebwa makomo kosebe bagatebigwanga bonore to omonto yo oranyare koigora manganaya eriko nyasinyire omonto yo magateba iga omusacho omonto yo monarengeho oyo twasibire komechera ekera ari gotafsiria mangana kuikale bakonyorabo bagateba morente na begia koma abekerentane abo mobiale achiche. Hallelujah. Atene na kwa na mangana igwe. Hallelujah. Musacho uri akarentu abosio kerare ntubosi bwabantu agatei Farao akaigora agatei Farao rora buna mangana agochigocha emiaka 7 omoigoto 9 emiaka 7 enjana ekora kiminto nebeo Farao agaito motu agatebeke na kia kene aende gwantebi abana bamonene omusacho uria igubuna Farao agoteba Farao bana akomoha eko akomoimokia agoteba kaitura nyoro monto obwate chingoro ebirengera liebiya oyo obwate okolengera liokuya oyo obwate liyenda yo wechandere isa yaito buna Yusufu akage na mwarenga angaki mwateba igwa bana bamonene unkomanyi bono mangana yambetere irintebe nyabera rintebe igwa basani bana iguntebe ekero musacho oyo okorokwa Farao akarusio montorengechera oyo orengo musomba oyo utakeire goitwa igwe kera muga Potifa nigatagete omusacho igare kumurigereria yani moga Potifa aligera yani Potifa manyene moga Farao akaligereria Yusufu akamerera mate Yusufu agakana agateba inchetingo korema ngocholinga buneri koba naye mokomone none kaingo chabasacha abagotenere kene abasacha babono bali bakebi juju nengina keke ngote bande ko sentige iwa basani bane abasacha bamakiaya kaingo chiomo sacho molemo oyo nga Yusufu oyo lego tenena tebe akero keke baselieta basacha babono no ngene kararu wale taranga kuchigokwa tana kolio mwando abakonyorongoria ko rere pe na inda ku next minute atigo yo morendete ogokwenjara wana igunga tebie abasacha bamakiaria bagaka bamakiaria gochimagaga igare kumanango kwago cha orangeria abantu baye obatebia terana amatukana elire akibanongo ekora akibanongo era sa moigwete bali kabanyi gwete mokyo kabako igoro teba amina saute amen teba amina igwa umusacho yo agachicha agateba sio atari ko bisakende umusacho teneine kabitogo cyabasacha abale gotenena batebe keno muyo minto batebe ngo muriani
ase serikali imi kaito ko jabasacha kaito ko chabasacha abale ko terena bakure bekene abale ko terena una mura bakebaso batebengo bokora mbura ase government kaito ko jabasacha ajanga ibale ekanisa lelo yale ko kwane kene igera folanji ekanisa era folanji na gwaroje NCCK ko kwana magoroba nchenka baligerelia nikajua kwamba NCCK kile wamekuja kusungumuza ni njaa, wakipewa watakimya. Barandi baranji barandi baranji barandi bachira barandi baranji wacha wasimame. Wangelisimama na ule ukweli tangia mwanzo, saa hii Kenya ingekuwa mbele. Lakini kwa vile ambavyo wameona hera wanasimama nazo. Na uliona jana wakisungumuza, ile inaita ni uozo. Tuwe na wanaume wanaosimama na kurekebisha serikali na kusema ukweli, sio wale wajanja. Ni ujanja. Kwani wakinipiga risasi nitakufa mara moja. Na nitasikwa mara moja. Simtakunya mazishi. Kwani konana tembo kungu hango kuyaliganie tona kolera mahono mbuya kabagocha bagokinebesa magana ye. Hallelujah. Ngote bande ko sentige. Balenga bagotanga mwasta teba na inde. Menda chinguru. Hallelujah. Musacho korokwa Yusufu akaorokia kene Yusufu agotirana kene ngaingo chaba sacha sekenyoru ngaingo chaba kungu bagotirana sekene ngaingo chaba kungu omokungu atirinde kisi count okorokwa donya tuto atirana tebe kene kuna uozo. Hallelujah. Aba sacha bakuru kulicha di mamoima onyonka Jerusalem manye na abande kurugoro batebenga oboli momboro elinde ken tusimame kwa ukweli abana banyazai. Hata barabara munaona jinsi ambavyo zilivyo ni ujanja mtupu, abantu mukaminyoka bakungu no abale oigweteka kurumambia ntoraruma bakungu no abalenge kurumambia ntoraruma bakarumigwa bakora bwana rabune mechandere class ai chaba kungu ngote bande ko sentige ngote bande igungutebe bana banya sai twale konyoraba igwa mariko bunago teba marika teba seketabu ya Proverbs 29 verse 2 tosome Proverbs 29 verse 2 marika teba Proverbs 29 verse 2 Proverbs 29 verse 2. The Bible says, Proverbs 29 verse 2. Proverbs 29 verse 2. Pandombara ikera buku. Ego teba iga baba. Ekero abanyene gendo kieke. Oboronge bakora gendo ki. Bakugamba. Abantu bako banagendo kieke. No mogoko. Ekraba koria mabemane wako gamba ngige kola wana mochande kete gosana amura injiri mwatenga tamakataba ngatosere 50 20 10 100 sasa panga haini na bomo gende ko panga ngenje ya mauchi haya mogende gusira panga lakini nje kimanye denek omosacha nkora liweka oyo orantebye kene na indogo ntebye kene oyo korokwa Yesu nere bweka kende yo gotei bantu ha kento nkiri uratebye abantu bakuyiwe kento nkiri uratebye abantu banyasa abana bamona ni gumbatebi onyandiri twatenera ne kene abantu motebe kene motiga tebe kene tebye nse kene ngase toro chibono ekanisa ya bwata ni nense kasi abwata nense ira sister white akale ko teba seketenga egento gekogera ekanisa tarachaga guchandwa na singe ncho abantu bekanisa tabauti teyo nabantu bense asinge ncho onyano wesoka abasike baito bagotara getirianda onyano koragera abantu bakoragera buna bali onyano komenya abantu bamenya inenge ncho geto gutaka kuso wa maini anti wa maini bakona ko maini ni gabu maini nginagenderete mining berigo
is smiling on. Bona mangana gale bobe, bana banyasai. Bona gento kiabeiro. Igo togo akili ogi. Timokia, bali baro chekene, batebe kene. Ekiagara malikago ntevia. Ogokora kwa batomo 18 mstari wake ni wa 9 hadi 10. Kuna malikago teba. Matendo ya Mitume 18. Matendo ya Mitume 18. Matendo ya Mitume 18 9 hadi 10. Kuna malikago teba soma. Kuna malikago teba bana banyasai. Ego gatotebe kerokyo, gatotebe kene. Asaba sacha bale bo be abakungu koragendo kieke. Lero ndera abakungu tigatokwane. Lero ndera abakungu tigatotebe. Igwa tegene nyui. One kene na kieke. Soma bano, soma. Acts chapter 18 verse 9 to 10. The Bible says, Omani nagatebe Paulo botuka sokorora. Hey! Toiroka korende kwana tobisa ekiagera minda monango bantu mureke gutume ngo gitagurane mure na inche gose moyo etebange kene ngai twasoma ke mungu twasoma ngo twasoma ke mungu kigose ke gutukagwe Acts chapter 18 verse tebe kene ne kene ko lagendo ki yego simole. Hallelujah. Tebia bantekene. Ngaba sacha batantani. Lero kero monto mochokoro. Lero kero monto nkuzo. Lero kero monto anti wa anti. Yani they are hunting each other, you know. Ekero ebinto ngabirebo be ntoli kobiteba ngai togo chaba sacha. Abago tenene chinka chaba igorolewa. Hallelujah. Abasacha abagotenena nechinka chaba igorlegwa. Abasacha balero enchara buna yacha agotamuti go mukungu abuna abana. Oh! Hey. Otenena kando. Otigo mukungu na abana abo. Ogendo so nyumba okiro abuna kira. Kaki bintu mbirengo kumyo mayete bintu mbirengo kumya. Ntige mokana na abana. Inchikulendo mochimo ngao. Ngakibona nkoro kwa mochio yo. Jeningo. Jeningo bana. Jeningo. Bana banyasai. Kaingo chaba sacha abale gotenere kene abale gotenena erinde chinka chaba chirolekane abale gotenena bakora maya igwa bana bamone mosacho koru kwa Yusufu agatenena abantu bamwabo nona bale komo chanda nona bale gokora kiango amalika korokia kabago ikamisiri amara bali bamwabo enchalekero ya chicha baikamisiri abana banyasai kamalika gontebia omomurolia akabamanya tibamumanya. Hallelujah. Igwe Yes aracha no mumanya goserero. Yes aracha no mumanya. Yes arauro kano mumanya bana banyasai. No manya Yesu gose. No rora Yesu mumanya gose kamanda gose go ne chiombe chukote berete ko kamanda uminto otamanya ti Yesu. Haki. Nimbate o mosani ni mwanje mono Niganya nchete mono, nyanchete kegima, tinkoba moya taya, mbuya kare ange. Erenai, oranga Yesu gaika. Lakini bako ruwe dini, ebalege ntokerenga. Igwa bana bamanene. Onyandiri twate na totebie kene. Totebie ombuya na ombuya. Arongo tungaino lega, lakini gane kene okalege otebete. Ige tumuchoke buya ngaki. Aigu ombuya na kwa gwete riboti kati yao, tuaje maki. Bono irana olege ombuya. Na yaga. Oji. Ke. Injwe. Lakini na atayo omokungu enjere yenchane kete nkoroshi gari day in day out manya konya lo tengero mosacho lenga ombuyaga nkorocho maga konsigire ko yana ombuyaga nkorocho yani ndamo so kisbitie menga kumubona ngomukungu ayabwati uyi kenera ko rawasi ko yana njoko ndra ko yana okay. Hantu bago tungaina no abale kanisa bago somi bibungo
Mmoja sana anasoma Mungu, anasoma Biblia kana kwamba yeye aliandika. Lakini ni mikora, yani mdomo ni skali, lakini ndani yake aliwaambia bottom up iko wapi? Mutaenda kulipia mpaka choo, nawaambia ukweli. Mtalipia mpaka choo. Umeenda huko mara ngapi? Utalipia. Mahali ambao dunia imefika sasa, tunahitaji wanaume ambao wanasimama kidede na kusema ukweli na kusema udanganyifu na uozo ulioko duniani. Tia wasalia bantu babwate gaiga. Bana banyasaye onyandi elichinka chiwene ukatotebekene. Ebinyoro biwene totebekene. Chikanisa chiwene we must say the truth. Eli abana bamonene tonyoro ko weni uno gwanjiro aso sibanyasaye. We must stand up and speak the truth. Kaya chabantu babwate gaiga. Pone ebintu bane okole echeche una nesekerali. Mambi na nengo chabali na neno muroberetera ini homoko iriata. No moga asite kuminyoka gochi. Think big. Dengela libya. Tako na kuminyoka round. Aya kerega no tanga ine. Tuli wancho buwe bana bamonene. Egenteka na neke. Egena kiale treme chande menene. No ngana makuli ala singa cheito abanta sengenjo. Yogo tatebe ni yake. Mwa chage tenyo mono bakora. Ana lo chikara no bakora. Bakora buoka. Mongino monene tuli wancho rukuma gokoro. Okona katabanga oyo ndega gyaro gompini siekene okumengo mongino mogotu mongino magukuru mongino isaine kutwara maskani mongino isaine koewo barega bale nanje. Haleluya, tuendelee ama tusiendelee? Abana banyasaye waneka ntoto kore nagankole taneke abana bamonene gotugusira asenye nchugo tamanya getabane gotagetabu gyose inya isana olanga iga bantu bana ebagusira asenye nchogora gendo yogo tamanya abana bamonene tigamba manyiga onyandiri mwancha to sasi menya saye bwekene togenda tumuligi nyasaye marikateba bandigie no ngena asegendo ki ogotabataba abana bamonene twale ko muligi nyasaye chinga jaito chiale ko gwena twale ko muligi nyasaye abagambi baito bale wancha baikebura singa kichiayona baikuru asebera ko bya bonene babeke chigunia tusabe tolerense tole bantu barabeoria kwaro chamagora babande babojo jo agotena gotebanga serikali ale kurama ale goteba kuna udanganyifu hatutasimama na huyu mnajua ni nani uleroga nera gotokia nera tanga ina gotebanga huyu ndiye oyo ndale goteba omo muntu ale goteba tende Kenya power tende power ale gotebanga ya kwamba alisema ya kwamba yani huyu rais ataongoza forever. Hiyo ni jina la makufuru. Kusema aongoze forever, hiyo ni kama kutusi Mungu. Ni kutusi Mungu. Na ukiona watu wameanza kujinaki na kujiniwa namna hiyo, maandiko inasema au watangamia milele kama mavi yao. Maandiko nabagoteba hiyo. Ekine kitabu kekoro kwa Job. Job chapter 4 soma. Chapter 20 verse 4 soma. Job. Watangamia milele. Job. Soma Job. Job chapter 20 verse 4 to 7. Soma haraka. Bila ukenda biringo biserekeni. Wakati unaanza kujinua na kujinaka ati ya kwamba wewe unakula kuliko wengine. Yaani abande bale gotabanga tutafanya kazi mpaka malaika watupigie makofi. Oh! Ligerelia, soma. Inasema namna gani? Kitabu ni Job chapter 20 verse 4 to 7. Chapter 20 verse 4 to 7. The Bible says inasema ine bano teba bano no bwenga kienke bano abata mwiro katinya sai no mwenye soma bano bano bunaki ikabono tikerabu someke Swahili nani akona Kiswahili? Mwalimu kuja karibu. Mwalimu patie mwalimu mic. Soma. Ingawa kujikweza kwake kufikia mbinguni. Monge na mo sacho uliogotira. Monganele.
Igwa kuna watawa. Ingawa kujikweza kwake kufikiria mawinguni na kichwa chake kuguza mawingu, atangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Kama mavi yake mwenyewe. Amen. Kendo kali moko na kusituliwa. Yani ukuchikora mjumbe. Ibi maiki manene. Umuntu akuchikora mjumbe. Yani unga anga amukwa nina mabakabere. Amento mutwe. Amenta magorata benga mugambe buyamano karibu sana. Awatebanga huyu anapita kama yake mwenyewe. Takuna kustuliwa. Ense ya herire. Ege nto isaine okora misesi ominto. Igo isaine koira na ase Yesu. Tobake Yesu. Takuna witigeli hoza. Aye. Ngaino musaba abantu bakora baba. Aye. Bande basukuna nishilo ngobuka. Pamba asiba begete. Akundara bara. Okukuminga nkike. Abasai. Babegete chiyangala. Lero mbale tabake chiya baiseke. Yani ebutoire motwe. Magagere ntambe. Lakini motwe. Na kumiense bona asense ganda kona kogenda guchia no gusiro konene lakini twale konyora abanya sae babere twale konyora abantu banya sae babere boka batenene batebekene igoro yale goika. Haleluya. Mbale ngamoro mole nje ose moyo teba amina naende teba amina ne chinguru igwa bana banyasai nkelinga ki igoro nigetagete abasacha abaroliro borabu abakungu abaroliro borabu abagokwane kene abagokwane kebe asilieta. Haleluya. Tumealikwa kule mbinguni, tumealikwa kule mbinguni. Igwa bana bomonene onyali tukolire oburere bocha komenda bokoro kwidis ntala 25 kile mekole kwa tabanga liesa ibuletu igungo tabi soma Biblia yako igungo tabi ekere mekole liesa igwa bana bomonene onya Yesu ibuletu litukelende giako gara bantu bako giako gara bantu batinda abantu bakole bintu bitagwenerete kanga tulika kanisa bono togosasima Yesu togotebo gweneire. Haleluya. Ai mokelele warali igoro bono tigai boruma senkoro ya oime ai borua senkoro ya oime otebenge kena tata mbia mona singe champions yesale koi borume yao igo kwale gotigara okanyegete yani no ramu ekeroba gokorama orokyo bwanjani ekerore no bokongu owanjani nabo elietaliane owanjani nabo Italia. Yani gokwale koro kyobwanja nya sabanda bonse. Paka bali bago kugamba, paka bali bago kurama, paka bali bako ule to musacha. Nere mwanche, manyanga na basire teigo, omusabere. Yesu amokonya. Haleluya. Takuna komogecha. Aye. Takuna kogecha umuntu. Njina gotebi. Uruka mwau. Igwana nene mayau. Nyakongonta mna jinsa chiro. Aye kanyeka. Gakuli ibya ebinoru. Aya kongonta na mayau mambimbo kibuya mambingo kibole teba asetu arule nginore yonda ari bubi unda yora ngale konkiri ambwa to kemisisi unda yora ngale konkiri njake kira bono ntegere rekiri yora sana arule umuntu kuna gochongelia iwa bana bamanane muntu nde bwensio gochongelia aya musabere gento kieke amaya bono Yesu tuinyuiri bono iwa igole go ikarasa ya gotengerera bono igoro ohe aye boli omanye tebigwa inje nale gutura mu muntu ndare aye manyo muntu kesana jagete kora ndiango turane mu muntu omana gocha gotabanga no muntu bono kuna kurangiria manya tiango tabi umbuya yangu alikomana mangana ase inongara ake uraria ngare lakini bono igwa igunko bono mwango ngotura aye rero mwanende ngubakanya sai mbuya
No ndineli mutitata lakini mwatakane. Haleluya. Aya irana somo nene motabi ngatata umulisi amusi. Motabi ngatata nginyole na nche unokonyola barabyaba abandi. Hi. Tigekenya go jando mogaka moyi. Binte bingetika. Binte bingetikana. Montaye go dostwanga ngerna bwati miremo ngantu to bwati miremo yungotebye. Ta manda mauncholerani. Bono. Manda mauncholerani. Bono. Aya kuna kutostuaganga ngano bwato mwana wakale katali. Obe. Ngansa odio go twelora. Aye. Obe. Aye. Diakuna goto diana kwira igoro. Ngo bwato musacho musigari, bwato musacho mwalimu, obwate aye. Kero musacho yale ko iborwa na bande mba iboletu. Bana. Aye. Ase igo sika abantu bonse genda no molembe buya twara molembe buo onyaba egento nkere na nyore kemo kamando mindongo tebi no ko bwatana na mukao na bana aye go chibara kwa chibeka chiri kwa kole biashara chonse pi kwa kole ngombe kwa beka kwa roka mugonga kwa nyocha wacha kwarara kwa bolinga sukuma na moyeka wasobole kwarara njengo tebi ekero kwete kamanda no ino muntu gukura akobura. By the way, nobody mo kwa raso no maen. Omosacho mungaini no yo komanyanga ki mukane na abana nabo basani bange mono. Haleluya. Urosio bosani. Unabona nkoro kuru etaoni engogenda nagenda na yogati. Nagenda na kende mugati. Bona karango swanka engo swanyo mba buneruti. Abana oyo ndo gotabali gojia ngino ko bogoliye ke gojia. Bona ngo swanyo mba igongo tabinga ikaransa. Nako ruko sabana abana na ikaransa na igwa maji. Ngina nanya twakira inenge njogende abana ba moletange ba motayonda di. Haleluya. Tigaje. Ginta kata kotaba kaitwale gocha abakungu na basacha abakungu batene na Debora tonyore abasacha abasae batene na Yusufu erinde kene kioro kiwasa abantu balenga bonse no tuleka igokura kwa abantu bonse igonchwa se Yesu ta kuna gwekongia kuna goikaransa nkabuo kuna goikaransa nga monsa berani igwa njena nyora iga elders amangana aya yoko na kontebi nga mo Kristo nara na kitula cha kotebi umuntu uri mate ngokotebi ne karate ko igule wantakara nyuwe elders ngendo kana nyora ke kongisana amangana yo kontebi ngana chile visitation iga iganse to ngabono yo tana gocha dini ngabono genda pastor mo talere ngomorete dini ekitingio kutalero muntu tana gocha dini ekichifuna nya kokora engo iko kana ikiro na aya ngaigwa ngabono edini ngang na ndio brandi gocha ngangora arati mukande kora arakirande igo ndochenge kanisa ya bangechia bas nakoboria iga muri Sakaria nande no nkale buwe sabateye igo yali kane buya chichabatina ke ina na jokangoli bono agaro igo nkoboli ndio goche dini ngayaya ngana batigere dini nako tebenga kababu timbu atinsa chiko na kokoebeleria ekiagera karababo mbuya bago sera abantu mbuya babara abantu 1 2 3 5 elibo igoira ngamokoira bagete sabu mapema sabu bana go sirero igomya mbiri bagara geto bakoira ase mwa barugatia omane konyora ngomondo nara mweta ine mutali go kwana ni nane mwa bangu komo mubagana chibesa no mutigere nga tintoli ko bagana naye kera nto itai na gutigei na marora onya asekare okuo mapa otari gotigero omonto mogino sebe ne dini ya Nyasaye okobopi okomotabinga kwa Yesu ngoki ngo singoki ngo nonde kabo abasata ni karansa kenyanya basata karansa kenyanya basata kenya basata karansa kenyanya kenya ikaransa ro mucha mono
Uikaranse tuteri mwabande tuliko kora chae. Musacho ndiko kore chae go siba na igwa sibe mbeo. Gago tereka na igwa tereka mbeo. Ona amoro igo. Bakungwa aborna nora kule mero monua. Akoroka mugondo le mero monua. Akokwana liburu ka mugondo. Lakini kwa bande omo kom akole mabune guto. Oigwete ngabo yaki kasere mugondo ene guto. Ama ene guto. Lakini kwaye akochokwana liburu kaiga. Keri nako babuo ni chanda eta bantu bakoleme chendi chakera ndimi okumina kimbungu mutu aye muyule lakini no atanga ine ekwaya arapangi chuo kwaya tana kunyorwa lakini mugondo kwaye genda nyumba mwaye obwatiarare munabogete obarangete bagota bingachieta mbwalire Mwabana ikarase tano hakuna kugamba. Ikarase mwana hakuna kugamba. Ani hakuna kugamba ngaebo. Kilinkere ikaye. Oleta mangana baka yanda atali okwanwa okwana bono ekwano aratanga ndiko okoigwa gaterenga. Batero kuninko nyolete wiya. Katwa gateire iga. Kwa bana tera. Lakini mobwati mwaye. No angena mosacho yaga kumbetinga ki ndikao mokungu yago kwa ndinde kengebe etabi and that is why ekarna akora analysis mwalimu Elija na nyoranga ki mwalimu Elija ona nyoranga abasacha bange bali koja kanisa ikikara bakungu mbara onjoka bakungu bali gonjoka abahaja bali ko bujedini pi tara onjoka omonto ko bali ngaki yani arendete bana na buga kurageri kubwo musacha amoge mberete mona bana karete suguma ngota ngakalie suguma ngabana bali amabere ngaboli ngaikinge joko ereza inje nkolia mabere abana bakongonte suguma egiaga abana baramutera abasinja kita kubate yani oreta ta abana baba iseke nabo na ubako kosobo kimana mabere oigwete bagata isokoronga sokoro mbekaya sokoro mbekaya sokoro begera ntagete kobatebya iho mwelyo kigima abantu banyasaye ntwe base twalenge abantu banyasaye batenene bakongo nekene bakolekana omoikonya saye omenyetaralia meyabo unero muntu goteno eresa abantu omokungu nyasaye omoika amenyetarali meyaye omuntu nyasaye ebeneke ombale omoikonya saye ngayo amenyete ni meyaye unero muntu nyasaye tali omuntu okorolekana le benga ebene chikura chiacha chibesa chikura eben kiango atenene omoikongo onyasaye haleluya Moses niwe ase Yesu Kristo mabalia kita bana banyak saya to kolega ndaka bali kama nanje bako tabango mabasa ko ko sala abona gani nanje sabira niwe bali bako tabango mabasa ko ko sala ninta keten sabira niwe imuki gayo ko tabango mabasa ngini ta masabo muki ayo ko kwa yoro ika nai pasta moronya enda sabira bantu banyak saya ba itabire Yesu muki gaye pasta moronya sole unjo sabira bantu ba Yesu ba itabire Yesu aya tu kumanya litukulia rero anke bunego to kumanya bunego ocha ayebe ko ko kwa iguru gata ko so ko kwa iguru njogu yana ko macha njanya ko so ko imukia ama bunjrai pasa nyu sabela bantu banya sai nana ko igwete ngama ino ta to sala kwa bene njumutu nju anya ko igwete ngama ta to sala kwa bene ni njua umo basto yo umo basto mo ko mabutonya sai elinda go sabera ko njumutu kero kendo bato borwere obwate sigira so mabwa come to Jesus injua se Yesu ngochande umusalaba injomo romo uko natigere benseye entonyane umusalaba nawa nchira Yesu engo ndi akarwai na kuna mirasol onko nye omoto injua si Yesu nya kuigwete oja si Yesu njua si Yesu come to Jesus
inchwa se yes abana bamonene inchwa se yes to baisa kuligereria muntu nde omuntu naye bwe kuligereria ocha samagura Yesu ekera na Yesu atagete ninchwa se Yesu mwenzi ninchwa samagura Yesu ninchwa samagura Yesu ninchwa se Yesu ekyagara Yesu nago tagete abantu bamonene ninchwa samagura Yesu pasa njugo jamotwa ninchwa samagura Yesu onya koro ayera bwango kegera mubasta ngo sabaje nayo manyete buno igwete nayo manyete ese gyo bwate nayo manyete egyo tagete. Come to Jesus today. Bas bono tatomo e pasali baga sabe ekarago saba o koira no ikaransa se kwale ekera toka ndane program ende ko bwatia pasa karibu bemono awami to mwana gambolirie sabe gawate binga mwinyure nganga yarwete igakora kwanire kinse gikintambe korore kinyasai amakorenge yasai gakurushia abantu asiribu. Amen. Chitui hako nyora abantu abaya aichi nyumba chiekegambi mangana baire abonka gitenga abandi mbaro barecheche abandi mbaro mangana yakunire ikera manyarocha ababereye uyamone kiagara mwana kireki na mwakire wosia tayo mwacha ngana abanyabibe mure go mwacha na kiguru benchiro utagite Yesu ababuguri. Amen. Nabo bayikaransa tayo bayikaransa nga barabuna abakene mbavuga ati mechando ka mbavuga ati nonye mwana okubawunkia tibavuga ati umugako kubatengi bokibokyo okubyo morori omongina gatenga morori no robokano mambi konya na besi bete buya lakini botuko emechando neli okobori gwemekiri mbyo tabangaga onarenge goeta kinkombe kete igatikangwaru lakini bomo gakole kumungwaru yasaye tigaba konya bamwikaransete naba batene na omone nabairanerie nero manyite ekera kuragia keroyomo twegene amangana saba na aliango saba tatu saba ba egene cha tebanga mangana ya baira yani. Amen. Abaira ina kugo saba kokoro kwa ABC prayer of perception omonene nyasa mbiyamono ekiagera tuacha onde naro ogweitinga onye nare mete gutacha nare goja konyore lilia kwaniru amangana ya kwanirwe tayale ngobokano kwere kubuga abantu batenge bagira muri bakogenda bebengero amangana ya na yari gukura gotukoria chinkoro chaito amangana ya na yari ngekoringoria ebyongo byeito yani ebirangale byeito atokunire tuabera situ amateira abami. Amen. Tuabere aya tu amateirwe nentu toiraneirie wona karato kurwa turwa turaba ntabagia igo twarenge semina tayebirero oyo minto doubt okorire mirimo yaye orogendo ruaye ruaerire bono kwale ligwale aganyeri tukuriria ekero barabo kigubonsi abakorira amaya ukiasubia abakorira amabe ukiasumuriro. Oh yes. Ese niyo mongina meri oyo iranete nyuma ya matuka mange no manyite nkigekogera atarengeka osese ni asamo cyato mwabere
Amen. asamoteire abere Amen. biramone kiara twaiguraya ndi biramone kiara twasesenigwe twasabira asiritere ya Yesu. Amen. Get the point. Take a step forward.